Muiq-eu arnan pyeufluf-ur, iqnan khawfni tiqpov Jarlif dawqkawq ghoe-awr nae aqduimaf tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf-eu laer ma. Iqnan mirtsaq khoertav nawr daefmawf-eu lof-aer tiqjeq-iq maqjav gar aqjox daef-eu laer-e. Tov nga laer-aq, aqduimaf-anr kharlanr bosav paq ghae-eu jeq ghawqmyani jav-eu gar yamawr-eu mae. Tov nga laer-aq, ghawqmyani jav-eu khoer-euq lafkhoer aqduimaf-anr bae nuima bishar naeqlaf-eu, aqduimaf-anr bae bifbyan biflof naeqlaf-eu-aq tiqghaq jawr-eu taefmae arlawq. Khoer-aq aqjeq nga laer aqduimaf tiqkawv lof-aer gui-awr nae tiqkawv lof ghaq yurgeuf kar beu. Martaev sanqbof yawhuiq 4, yawnyir 4. Yeqsur aer-eu dzaq-eu jeq baqdanae taef-aer tsawrhaqzaq yawdaef daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq khaqmaeq-anr nae khardov le-euq dawq yawqdawq navluf baqdanae daefnya-eu mae laer Jarlif lafkhoer boftaq-euq mae. Aqduimaf dzaqdzaq dawrdawr-eu baqda mirnae yawdaef daefluf mae laer aqduimaf yawshawr shawr laer ghovshaw taq-euq mae. Arlawq, aqduimaf shiqshaq jir jawrshar dov nyani gharduq aqjox jox yadzaq-eu, aqjox jox yacaw tae-eu garkawv aqduimaf sanqbof gui, TV haw, nae saqlaq ghmq jawr mir ir, janoeq jardur nuinoeq nuidur deuq yur-awr nae aqduimaf-euq zir-anr dzaq-eu dawr-eu jeq nae lavcaf lavcaf-aer yawdaef daefluf gar yamawr-eu mae. Arlawq, tov nga laer dzaq-eu dawr-eu heu nga de laer ngeur nae, mqmaq maqbyav zarzir gmq-eu dzar maqngeur-a laer aermawf-eu mir-a. Mqmaq maqbyav zarzir gmq dzar nga de laer ngeur nae, Miqyaer-euq dawqkawq pyeuf-eu mae. Arlawq, khoermirnae Miqyaer-euq khaqmaeq-anr nae dovle-euq dawq khoerdeuq-anr bae narhaq-awr nae, khoergar jan-awr nae yawdaef daef ma de laer ngeur nae, everlasting life laer aer-eu aqduimaf mqmaq maqbyav zarzir daef-eu jeq aqduimaf za taef-a. Arlawq, khoermirnae dzaq-eu dawr-eu baqda mirnae taef-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq taqbi pyeuf-eu. Miqyaer-euq dawqkawq-anr narhaq-awr nae, Miqyaer-euq dawqkawq-anr dzaq-eu lafkhoer, Miqyaer-euq dawqkawq-anr caw tae-awr nae yawdaef daef-eu tsawrhaq pyeuf kar beu laer ghaq yurgeuf ma lawr. Yagaq yawqghaq yawqnavluf khoertav Miqyaer guiqlanq bifluf.